sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat apagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Awagan naklakuman itinagan nga Ashlyn, maysa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangeg ko ti uyaw dagiti tao kenkwana gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkel ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadag iti barkada kiti rabii. Iso ang nakiturog ako ni Tayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. No namin anaw nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan ti igagad kumati agadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at tauking ka? Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anya nga'y kumati bibiyang ko kadag ita at tao. Nga uran niya pa iti bagada. Dumngeg ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, nga saan ka adumdum ngag iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sameten ti pannaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isunto pa iti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Mandanagan kayo kadi, tamangan no maituladak ni nanang. Ha, ay kwa, malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsing-singpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na parakin ka. Uray anya at trabaho kat serserken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kuma ang nakasigurado nga saan nakaapanawan dahi dya tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita,
Ta umayak ni tabalayo. Di ta ka maturog. Among ko Ashlyn, inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sa nabale, Domingo met ita, Lunes no bigat. Agkita tanto lang iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukwan ka ngay. Amumat nga si kalaang ti ay ayatak, Ashlyn. Siguradom lang nga. Ang mga numutnod sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka di pa nagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Ang mumut ang mabutangak ang maloko. Nandiyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan? Day tati kanayon mo alag-lagipan. Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga rod. Apay, awan kayon ijay nubyom. Nasaya at no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, bun Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talagang ay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa kakumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. Wan mat ngagpaysaw apok. Ang masaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mom alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Ashlyn apaok. Anya tay kun-kunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni tinubiyam. Nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maamam mo mititunggal may sakbay nga agkasar kami. Anya? At kasanaw no saan nyo gaya makayat titunggal may sa. Aginin nayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaok? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami mutan nga da trabaho na. Apay, di hula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingput ni Kevin. Agsangsangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuta nga mga nuiti dayta pa nagdesisyon mo. At may pada ka kenkwana. Ni nanang nga talaga. Ashlyn apaw. Ti pagsaya atam laeng may tipan panunutan tinamparaken ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, ang mga no ibagadang under di saya ak.
Kasano? Kat di mo mat ngamin sungbatan na awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akbat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan Aslin. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko nam? Kunak, makapaumati kinasilosam. Jak man amo. No apay anak kilivliv inak pailaan kan ka. Ni, apay. Siyak lang ngayat tinangayat nga agkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot akla ang aglive-in ta. Tapno sumardang kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kit di! Ibabawim na kita yung bagam! Jakon ibabawi. Gaputapun no amin dagitiin bagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ta ti babae. Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay di nakakadibirukan ni Kevin. Kuha nanang. The seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pa ilaayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, nasaysaya at kumano agkalay sa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kuha. Pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatan inton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at ngaruno kasta. Pasinsyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang ngamin, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakam ka ngam iti siyak. Isu nga patyak, saan kanto ang maipada kanya. Di mat nakaidasar kayo iti pangrabyan tayo, nanang. Ayabak lang da lolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnok kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlaang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlat ta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita ibigat. Kat nakitak ni Kevin. Ada ka kibkibin na nga babay. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa lolo, pangaasiyo. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pa'y lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yaki bagbagat nakitak. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, sanda. Mang namnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay apanawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatam. Di mat imbaga kun ken ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa'y nga mo ti pamilyak ti mapaspasamag kadata? Iso nga ornusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam wenno saan mula ang akayat nga maipada iti inam. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumamat panawan. Kasinto tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapagdesisyon akon. Amumot no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamat aramay dan tigas-tiga na kami! Pangasim!
Nagtalakaking ka. Tatiam mo kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid baw. Pagkawanandak ko mananang. Kanayon kung ay bagaking ka nga agan-anad ka. Agpanunod ka na imbag sakbay ang mangedeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay Ashlyn. Nanang. Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten da kiti tatao. Gapo iti ka sa saad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka idea paglulukwan da kiti kaadalam. Gapo iti kinawan ti amam. Inarabit ko amin ti kabaalak. Tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw. Nalaeng ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay kita absa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw. Amang ano impungot-pungot kaditan. Kaslawan sirbek nga inam. Iti kasta nga inaramid mo. Makapasakit ka itinakam. Anusam ni nanang mo, apok. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak madmakit-kitan diti balay. Nagangay na lang day tapok. Basta matlang dinilulam kininanang mau. Sanaya, bakit? Ay, wan. Nasaksakit pa ide, dagitin balbalikas lukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo naramidin ti kastapok. No talaga nga ayaten na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagimi ti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagbidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din, no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbaling to ami sirable ti biyagyo nga gina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuporta ken ka. Dahil ako mati ka na yun mo alagi-lagi pen. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa ti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din, dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kon iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak ija ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yung tuman laangan kinitatang da ito'y bayad di impagatang kuking kuana. Ah, Nanang, siyak tulat tanti mangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. ay, uwan anak ko. Di nak ka di pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Ha? Anya daytoy nanang. Napaanan dya inam. Lola, kwartamot daytoy. Kunak nga rudan kin kaapok. Saan na ka amabalin nga baybayan ti inam? Saan lang agtagtagare ngam sika ti pampanunutan na?
Lola? Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak metlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack meten pinilit pay ni Kevin, amang ted iti uray anya para iti anak mi, taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaelak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy, ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam Ashlyn. Patsek nga daytoy surat mo na idrama ket agbalin a leksyon kadagiti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama ket adu dagiti agtutubo a natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti naganak kadakwada ket ar-aramiden dalatan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan nga intayin drama ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.